Mersi ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam somer sa edision la. Enn fin intelektiel, enn dimoun vizioner ek enn profesionel or per, se an sa bann term la ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rann omaz a Dev Manraj azordi dan Parlman. Sef gouvernman dir ki depar sekreter finansie finn les enn gran vid. Dan so intervansion lor bidze 2024-2025 dan Lasanble Nasional azordi tanto, Premie Minis dir ki sa bidze la anlign avek filozofi sosio-ekonomik so gouvernman ki plas popilasion o sant tou devlopman. Pravind Kumar Jugnauth dir osi ki popilasion pou konn fer ladiferans ant so gouvernman ek lopozision demagog pandan prosenn eleksion zeneral. Nouvote dan nou lesiel, pou ena aster la sak mardi enn vol direk Madrid-Moris. Vol inaugural finn rant pei azordi avek plis ki 300 pasaze. Ek laba, andeor nou bann frontier, lakot sid dan Singapour finn afekte par enn mare nwar, petrol finn tom dan dilo apre enn aksidan bato. Madam, misie, bonswar. Li finn les bann tras ki napa kapav efase lor lavi sosio-ekonomik pei pandan plis ki trwa deseni. Pandan 30 dernie bann ane, finn ena so lanprint dan sak reform ekonomik, dan sak emerzans bann nouvo sekter aktivite ek dan sak bidze nasional. Dharamdev Manraj, sekreter finansie, finn desede yer swar. Li ti ena 75 bann ane. Pandan so long karyer o fonksioner, li finn kotway plizier kouran politik, bann zean sekter prive ek bann sindikalis. Tou dimoun rapel li kouma enn fin intelektiel diskre, atantif ek avangardis. Bann fineray Dev Manraj pou fer dime 11 er dan Phoenix. Dev Manraj ti enn fin intelektiel, enn dimoun vizioner, enn profesionel or per ek enn serviter ki finn donn tou a so patri. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rann li enn vibran omaz azordi tanto dan Lasanble Nasional. Sef gouvernman finn prezant so kondoleans a lafami andeye ek li dir ki depar Dev Manraj finn les enn gran vid ki difisil konble. Premie Minis dir ki bidze 2024-2025 finn dernie kontribision Dev Manraj, enn de bann meyer bidze ki pei finn kone sa bann dernie lane la. Anou ekout Premie Minis. Monsieur le Président, permettez-moi d'abord d'exprimer toute ma tristesse d'avoir appris hier après-midi le décès de Dev Manraj, que nous tous, dans cette chambre, avons connu et côtoyé. Secrétaire financier jusqu'à ses derniers jours, il a servi sous différents gouvernements avec dévouement et assiduité. J'ai eu l'occasion de bénéficier de ses services et conseils quand j'ai été ministre des Finances et aussi depuis que j'assume les fonctions de Premier ministre. Et pas plus tard que le 1er juin dernier, il était à mes côtés avec le ministre des Finances pour finaliser le budget 2024-2025. Un fin intellectuel, un professionnel hors pair, Dev Manraj était un visionnaire, un homme de confiance et, je dois dire, un parfait gentleman. Il aura tout donné à sa patrie en termes de temps, d'idées et ses loyaux services. Donc c'est un monument qui nous a quittés et son départ laissera sans doute, sans aucun doute, un vide qui sera très difficile à combler. La nation, en tout cas, perd un serviteur respecté. Et je me permets, au nom de tous ceux présents dans cette chambre, de présenter à sa famille et à ses proches nos sincères condoléances et sympathies. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki so gouvernman ape abord lafin so manda avek konfians ek serenite. Larezon, se so bilan malgre tou bann defi ek difikilte sink dernie bann ane. Sef gouvernman finn intervenir lor bidze 2024-2025 azordi tanto dan Lasanble Nasional. Pravind Kumar Jugnauth dir ki bidze an lign avek filozofi sosio-ekonomik so gouvernman ki plas popilasion o sant tou devlopman. Pravind Kumar Jugnauth konvinki ki popilasion pou konn fer ladiferans ant so gouvernman ek lopozision demagog pandan prosenn eleksion zeneral. Kont randi. Bidze 2024-2025, parey kouma bann bidze avan, ena mem filozofi sosialis gouvernman, se et o servis lapopilasion selon Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn sit bann konsiderasion ki finn akorde a bann zanfan, bann zenn, a bann fami ek a bann personn aze. Premie Minis rapel ki an 10 an, lapansion de vieyes finn ogmante par plis ki 286 %. Mon gouvernement a réussi haut la main son pari de relancer l'économie et poursuivre sa politique visant à moderniser le pays et améliorer le pouvoir d'achat et la qualité de vie de la population. Nous avons réussi parce que nous avons agi avec humanisme et n'avons jamais laissé qui que ce soit au bord de la route. Nous avons respecté nos engagements envers la nation et dans bien des cas, on est allé au-delà de nos promesses, comme pour les pensions de base. Le budget 2024-2025 a également le mérite d'adresser les défis économiques du moment, liés au changement climatique en particulier, et trace la voie en vue d'un développement encore plus résilient, durable et inclusif. Pou Premie Minis, se lakey pozitif lapopilasion pou bidze 2024-2025 ki ena plis valer e non bann reaksion demagog lopozision. Si l'opposition parlementaire trouve que ce budget est décevant, elle ne sait pas à quel point elle se ridiculise et se discrédite. Les réactions objectives et sincères dans les rues constituent un véritable désaveu pour l'opposition, pour ne pas dire une claque magistrale. C'est un budget qui donne satisfaction à l'ensemble de la population et inspire confiance dans l'avenir. L'opposition parle de budget électoraliste qui fait la bouche doux. Si c'est un budget électoraliste, alors tous nos budgets ont été électoralistes. Et contrairement à eux, et surtout le Parti travailliste, nous agissons avec humanisme. Sef gouvernman dir ki li pe abord lafin so manda avek konfians ek serenite ek for de so bilan. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li konvinki ki lapopilasion pou konn rekonet serye ek bann zefor gouvernman pou lavansman nou pei. Nous avons fait la preuve de notre sérieux et de notre capacité à gérer le pays dans les pires des situations. Je suis également convaincu qu'aucun Mauricien responsable ne souhaiterait se lancer dans une aventure avec des politiciens démagogues de l'opposition qui ne proposent rien de nouveau, sinon que des slogans creux, des promesses irréfléchies et un langage haineux. Je fais confiance à mes compatriotes et je sais pouvoir compter sur leur intelligence et sagesse quand ils seront appelés à prendre leurs décisions lors des prochaines élections générales. Je n'ai aucun doute que notre bilan et notre vision d'avenir ont convaincu et convaincront. Ensemble, nous vaincrons parce que demain est à nous. Merci. Dan parlman touzour, minis Ganoo, vis-premie minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn intervenir lor bidze 2024-2025. Touletrwa finn deplor labsans lopozision dan Lasanble Nasional azordi. Zot finn osi fer enn bilan bann mezir ki finn met dibout par zot minister ek bann mezir ki finn prevwar dan bidze 2024-2025. Leeladevi Dookun-Luchoomun, Steven Obeegadoo e Kalan Ganoo finn deplor labsans bann manm lopozision dan lemisikl azordi. Minis Alan Ganoo finn dir ki dernie bidze li viz a moderniz ankor plis transpor piblik ek bann servis NLTA. Li finn osi dir ki CNT pou gagn so bann premie bis elektrik dan inpe mwa. The technical specification of these buses have been worked out, have been finalized in consultation with the Indian authorities. Bus operators can now avail under the bus modernization scheme a subsidy amounting to 30% of the cost of an electric bus, subject to a maximum of 3.5 million rupees per bus, and making the transfer of ownership of a motor vehicle less of a hassle. The Road Traffic Act is being amended to allow the Registrar General Department to ascertain through its platform and lawful sharing of information between the NLTA as to whether a motor vehicle or a trailer is burdened with a lien prior to the registration and transfer same. Pou Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, gouvernman finn transform sekter edikatif. Li finn dres enn bilan de bann mezir ki finn pran dan sa domenn la pandan sa manda la e li finn osi prezant bann dernie inisiativ ki finn prevwar dan bidze. Notre système éducatif a été transformé. Nous avons introduit le Early Digital Learning Programme et nous avons consenti à investir énormément dessus, des milliards de roupies, Monsieur le Président. Et cette année-ci, avec la possibilité de permettre aux élèves qui veulent reprendre les examens d'avoir la gratuité, une fois de plus, pour les filles examens de l'ASC et de la HSC. Le Child Allowance de 2500 roupies pour les enfants jusqu'à l'âge de 3 ans. Un soutien énorme pour les parents. Le School Allowance aux enfants de 3 à 10 ans. Encore une fois, un soulagement. This budget provides for an increase in the living allowance for Mauritian students who are beneficiaries of scholarship schemes by 50%. I'm glad to announce that Mauritius is now a provisional member of the Washington Accord, which allows the recognition of our engineering degree and will enhance international mobility of Mauritian engineers. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn prezant enn bilan gouvernman depi 2019. Li finn met an avan bann instans internasional ki finn salie zestion COVID-19 ek repriz post-COVID dan pei. Li dir ki disi kelke mwa, gouvernman pou finn livre preske 2900 lozman sosio an preske 5 an. Pendant 10 ans, de 2005 à 2014, la moyenne du taux du chômage tournait autour de 8%. 2015 à 2024, malgré le Covid, malgré la guerre en Ukraine, a été de 6,7%. Et aujourd'hui, le FMI salue le fait que le chômage est au plus bas depuis 27 ans, Monsieur le Président. Notre inflation à Maurice est essentiellement une inflation importée. Ce gouvernement a fait le choix de donner plus à ceux qui ont moins, et c'est la seule façon de les aider. Le revenu dont dispose un ménage en moyenne passe de 36 800 roupies en 2017 à 55 600 roupies en 2023. Steven Obeegadoo finn osi mansionn plizier lezot rapor lokal ki, selon li, pe demontre enn ameliorasion kou de lavi, reveni de bann menaz ek lekonomi dan pei. Bidze 2024-2025, se lasom travay ki finn fer par gouvernman pandan 5 dernie bann ane ek sa vinn permet a bann Morisien aspir a plis prosperite. Se dan sa bann term la ki minis Finans finn klotir bann deba bidzeter azordi tanto. Sif a lapwi, minis Finans finn explike dan so summing up kouma, dapre li, gouvernman Travayis finn apovri popilasion ant 2005 a 2014 ek finn sirrevalie roupi o detriman prodiksion lokal. Minis Finans dir ki bidze 2024-2025, se enn bidze imin ki pran an konsiderasion bann defi pli divan sou leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou ansene ek sa nouvel la, enn nouvo transportater aerien finn ateri azordi dan airport Plaisance. Se enn vol konpagni aerienn spano-portige Iberojet ki pou asir liezion Moris-Madrid enn fwa par semenn, savedir sak mardi. Ti ena dan vol inogiral plis ki 300 pasaze. Anou get sa ansam. Se ver 1 er ki Iberojet finn aterir dan Plaisance. Sa vol inaugural la finn akeyir par tradisionel zet d'eau lor tarmac laeropor. Dan sa avion la, ti ena 333 pasaze ek 14 manb lekipaz. Sete enn vol direk, anviron 11 er tan, ki'nn bien apresie par bann pasaze. Vol ti trankil, wi, san okenn problem. Tre konfortab, wi. Se enn vol direk, donk normalman se tre difisil pou mwa trouv enn vol direk pou vinn depi Brezil pou vinn Moris. E sa fwa la, finalman, mo'nn al Brezil, Madrid, Madrid, Moris, san okenn problem. Ça a été vraiment bien, quoi. On l'a bien passé. Je suis venu en vacances, là. Ouais, pour quelques jours. This is the first time we come to Mauritius. Se trwaziem fwa ki nou pe vizit Moris. De dernie fwa nou finn bizin fer eskal. Aster la, li direk ek li pli korek. Sa vol inaugural la, li mark lantre an operasion de la liaison aerienne Madrid-Maurice, enn fwa par semenn, swa tou bann mardi. Aktielman, nou dan laperiod ivernal, donk le IATA summer season. Donk sa pou permet o sekter touristik e mem o nivo de Moris d'avoir plis de touris dan set period ki konsidere defwa kom la basse saison. Il faut pas oublier que le budget fek pase e le gouvernman inn donn plis de mwayin a la MTPA. E se dotan pli enn plezir de vwar ki ena bann nouvo konpagni pe oper lor Moris e osi ki ena bann nouvel destinasion direk kom Lespagn, ki pe join la carte de vol direk sur Maurice. Wish all the flights came full. Nou ti a swete ki tou nou bann vol afis konple. Mo panse ki sa pou posib, nou pe travay lor la. Pa zis bann Espagnol pou kapav vizit Moris, me bann Morisien pou kapav osi vizit Lespagn pou get enn kout ki nou ofer. Bann responsab d'Iberojet pe travay aktielman lor promosion destinasion Moris dan Portigal ek dan Lespagn. Zot anvi ogmant frekans bann vol a destinasion e an provenans de Moris. Nou res dan sekter tourism. Moris oule promouvwar tourism de lix lor marse indien. Dan sa loptik la, plis ki enn vintenn azan de vwayaz depi Mumbai, Delhi ek Chennai finn zwenn 40 otelie ek bann lezot partner sekter tourism dan Moka, enn linisiativ Mauritius Tourism Promotion Authority. Laba dan Singapour, enn bato finn perdi kontrol ek li finn al tap ek enn lot bato kargo, seki finn provok enn mare nwar. Litoral sirtou finn afekte ek osi lil touristik Sentosa. Plizier laplaz finn bizin ferme. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sidwes ape fer sirkil enn kouran der fre lor nou rezion, bann niaz depi sides pou afekte letan. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar ek osi dime gramatin. Kapav osi ena inpe lapli, dime tanto, letan pou mi kouver, pou ena lapli lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot 22 er 29 ek dime 11 er 55, mare bas dime 5 er 26 ek 17 er 13. Soley pou leve dime gramatin 6 er 44. Madam, misie, nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn akey mo lekip ek mwa kot ou. Bonn sware lor MBC ek kontign port ou bien.